December 40. Aja Chonnaoniwui program hili rāzangkahai nathum saikorali kula khamahai ringkaphā zimiksho sāranu da iwui shong eina salam sādalei. Ara aruiwui program ranye hi ithum saikorana yangrumsa. Phungcham Baptist Church Women Society Chonnaoni samkaphang ranye, 8 January 2026, atamna 11 AM. Thanmi Pamshangphi Longleng, Vice Chairperson, Women Society. Haokaphok laa KKL number 305. Haokaphok seihā, Chihānpam Pheirei, Deacon. Kasat kasang. Yollawui eina mi matina kasatsangmira, chiwui thi, chi kupailaga ishi Women Chairperson, Soreiphi Zimik Chairperson na khuinaora. Kala sokhami hi Reverend Diamond Muivah Pastor na khuimira. Ningkashi tui kala kashu report, Gladys Pheirei, Secretary, Women Society. Khangachang laa KL number 66. Kala khangachang seihāwui hili program khangachei kateokha leihaira. Chieina khangachang seihā hi Wungnaongam Horamna sāmihaoranu. Kala phazat seihā hi Reverend Nino Zimik, Ratsiphi Hao Baptist Church Pastor na khuimi jiranu. Chieina ara ithum meeting haophokpai khavai, laa number 305 hi saikorana samphanghaiakha, choir na thanmiranu. Seihā sāsa. Sāshapa, pangshapa, leikhamataiya ithum saikorawui kasā Akhava Varivara, nali ningshida ngasotmiluishitda lei. Khikhala jilei Varivara, Phungcham hili Varivara nana lāphao shok khangasaka, nali katheiya zimiksho akha sāda langmida Varivara shāmei. Women li nana phāshokmi kahaiya zimiksho, aya zimiksho sāthuihaoda, aya program saikora nali shitkasanga Phungcham Baptist Church saikorana program semlaga, Aya, yorlāngarā saikora riholaga, ungsallaga, langmeida matailāk eina, nawui kharinga tui matuikhavai, pao pharānkhavai, speaker bing, langmeida program li sharuk khuimikida khalei athum saikora ungsallaga, aya zimiksho ringkaphā khi eina, nawui ngachon khami ithum saikorana shānkhuihaira. Ringkaphā eina kupsang sāhaowa. Langmeida Varivara aja zimikshola ithumna aya zimiksho kupsanghai sālala, aja zimikshova, inaongalā avungalā, ishāchon ngarā, ishāni ngarā, athum ayarli shimpan lampan ngatei sāranglāk haoda, lamli mafuthui sālala, ayarli shimpan ngalok sār kahai chiwui vang, langmeida Varivara shāme, local lila pan sālala, kachichāwui church ngatei ngalok sār haoda, ithumna hoda khalei maram, Varivara, athum saikorala, kachichāwui church li pamsālala, ngatei ngalok sālala, athumwui amik lāk khareva, kahor thei khareva, Phungcham Baptist Church wui avaram, avāram church hina da hoda khalei chili athumna ringphālāk eina, ningyāng unglāk eina, unglākra da athumna khikha hapkhano nanala, shukhakhut maringsaklākla, aya zimiksho ungsaka. Chili ngasoda arui atam alung hili, yorlābingli ithumna program akha khuikhangarumla da, langmeida Varivara shāme, matailāk eina, yorlābingli Varivara, seihā kasā akha mangarumlāklanga, aja ithumwui nana thaomi, neomihaida khaleiya, yaokahomana seihā sāsangmi khangaila chiwui vang, program ithumna khuikāda khalei, langmeida women wui kathānabingnala, yorlābingli teokha otnao mikhavai leingarok haoda, hikathāwui program singkakida khalei program saikora arui hili, aja zimikshola Varivara, ithumna program saikora hi masingkaranglakha, Avā Varivarali meikapta nawui pāngli horsangda lei. Zimiksho hila matailāk kahai zimiksho akha sāda, ungda khaleibing, hili pamda khaleibing saikoralila machuk kakhuiya, phaning kakhuiya atam ngasaksak khavai, Varivara nawui pāngli horsangda, haokaphok eina thuilaga kupsang eina tangda nana thānmilu da hiwui vang kapona. Jishu namingli meikaplanu. Amen. Ara kasat kasang hi mathang mathang, maron maron eina khuimihaoranu yorlāpashina. Kala chi kupkahai eina phonda, chairperson na atam, awui atam chi khuimi chiranu. Thoting eina phasākhuira kha, akhasa vaorumhaosa, ina yāmmeisa, jiakha nathumna yāmmeira da, khanishida vaohaosa. Yāmmeisa. Yāmmeira. Yāmmeisa, Khristawui mingli. Khayāshi kapaiya Phungcham Baptist Church wui Pastor Reverend Diamond, kala ali hopmida khalei deacon, ajawui women wui chairperson, secretary and awui executive, organizing committee wui chairman and awui executive. Ningshinaiya, hithāda atam atamli ithum yorlābinglila mamalailākra. Phaningungsakching kaji chi. Nathumli yorlāwui mathun eina kala family wui mathun eina ningkashi midalei. Aja ithumna mayonda khalei hi, ithumwui ava ngarā, ayi ngarāna Varivarali hamsangda zingkum 75wui legacy na. Ina nganing kaji hili matik maninglākmana kha, iwui ayi Yorchungla Pheirei, ara women wui pioneer sākasāda, athumwui lumshan khami, athumwui sokhami manga eina i khanganing samphangthuira kaji hi i shitsanga. Iwui, due to my limitation of knowledge, i pioneers kachungkhawui aming matheimana kha, ishāyili phaningungda, ishāyina wui eina ithum kharāna. Iwui naongarābingla Phungcham jiakha leishinaiya, Phungcham jiakha respect sāya. Khiwuivang khala jiakha, athumna athumwui awo-ava kaji hili kashunglāk eina a perfect gentleman da khuida, Phungchamli rāpharāsangkahai awo kaji hi phaning, leishilāk eina phaningunga. Iwui naongarābingwui vangla, aja iwui ikatuivara awui naomayara tāda leiya. Phungcham hiva, it is their second home. Athumva hili Phungcham tāhaora jiakha lingkaphā chi leishun kajina, kaji hi iramnaobingwui kakashung eina kharāna. Ithumli mathān thupthup eina ngahānkhami chiwuivang athumna hi iwui shim pampamwui da kakhuina. Ithumna 75 years, seven decades and half hi khamayon hi ithumwui ayingarā avungarāwui shitkasang manga eina ithum aja hithāda mayonkhuida khaleina. Varivarali hamkasangwui manga eina athumna kasik kasā, kachot kachāng kachungkha phunglaga athumwui shitkasang chi ngatarti kahaiwui vang aja ithum Women Phungcham Women Society na hithāda 75 years hi khamayon samkaphangna. Mai athang ina ilila kachungkhala mi makatheila leisāda leira. Ina latluida i hi P.R. Yangkahao, late P.R. Yangkahaowui naongarāvana. Arui arui iva Phungyo Baptist Church, Mother Church wui member akha sāda khaleina. Iwui aming, ili thāda Tonton Pheirei da zat kasā chi ara Tonton Pheirei Muirang da lamtai sanghaira. I kachungkhala, thāda mamatuirimara, arui arui hāngkhui khangarāngna, thāda kashikha yonlawui thāda manga eina khanganing mihaora da, khanganingna i prepared la masāmana kha, thāda, i Phungcham hili ungakha thāda, avāvali phaninglaga thāda ningkhayui, ningkhamayung chi leichinga, kala nathumna atam kachida welcome sākhami hi ningshichinga kaji hi chimangla hāngkahai da khanganing kasāna. Nathumna seihā sāsangkhami, ithumwui ava church akhada seihā sāsangkhami manga eina, ithum arui shimpan thuihairala, ithumwui mirinli katung kakā kachungkha ngaphangrala, ithumna Varivarawui pangshap khuilaga nganingkashap hi nathumwui seihā sākhamilāka da i shitsangchaowa. Ara ithumna avabingna, ithumwui awo ayina sārākahai 75 years of God's faithfulness hili, athumna athumwui unwavering faith, chihāntit, Khristali chihāntitlaga okthuirākahai lung hili, ara ithumwui responsibility hi khi sāngaikhala kaji chila ithumna thāda ithum machukrumsa, ithum katomroksa, aruihon ithumwui Tangkhul society li, ara shimkhur chila rot khamarat, kha akha eina akha rot khamarat, church wui lungli rot khamarat hi kachungkha leiya kha. Ithum avabingwui role hi kachungkha leiya, ithumna leikashi, chingri kahai kajiwui message hi mikhangayi hi ithum avabinglāka da khuingaiya. Ithumwui Tangkhulwui, Vareshawui kathān, Phungyowui member sākasā, pastor sākasā, M.K. Shimreina kahāng, shanaobing hiva church wui akhum renrana da hānga. Ithum akhum renralāka. Women maleisāsi kaje church la ngazanlākra da iva hāngngaiya. Because women constitute 50% of the population. Maningmara, mayarnao ithum hi, ithumwui society wui structure liva, ithumva patriarchal society sāthuihaoda, mayarnaobingna head of the family lāka, no doubt. Kha chithārala, ithumwui population tangkhaiva shanao sāthuihaokida, shanao mazangra, ithum church masemkarar sāmaleira da i shitsanga. Chieina shanaobingli song eina ye, athumwui vang eina ithum aja hithāda mayonkashapna, kashungra kaina. Hithāda chieina khanao sāda hithāda hāngchiphunngaiya ishiwui theme hili Declare His Glory da hāngdalei da. Hi ngasunkhuilaga, ithumna ngarai kacha chapter hi, Matthew chapter 28, verse 19 and 20 li hithāda samphanga. Ina hina iwui message ina hāngchiphun sālaga tanghaora. Hili khi nathumna theiser, shāser kahaiya chapter lāka, kha thāda latluida akha hāngngaiya. Ithum ina atam atamli, ithum iwui local church li sārala samphangakha ina hithāda avabingli kasirngai shonna. Kajiva ithumwui kharinga Khristali awui paokaphā hi ithumna church wui pastor, deacon mangli depend masāpaimana. Ithumla avabing hila, ichichāwui meiphunglila, ithum hi pastor papamei da khuiya, ithumwui naongarā kasemlila da hāngngaiya. Chithāda Matthew chapter 28 wui verse 19 eina 20 hila, ithum saikorali, shanao mayarnao matheila, pastor, deacon machila, ithum yaruili hāngchikaphunna verse na. Arui i ram zathaokada thāda iwui Bible la Tangkhulwui ram phungzat sāthura kha, thāda inava iwui English Bible nao hi ina iwui thāda bag liva phungzat shonhaida thāda English eina paole. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you, and behold, I am with you always to the end of the age. Da ithumna Bible arui Matthew chapter 28, verse 19 and 20 li chithāda samphangna. Chithāda sāda ithumna phanit hi khamayon hi ithumwui mangrāwui zatkhang hakmeithui kaji, 75 years kajiwui mangrāwui zatkhang hili ithumna ithumwui responsibility hi ithumna leikashi chingri kahai yaokasanga ava avavang sāsersa, kala ithumna okathuili rot ratlāk eina leida khalei hili, ithum avabingnala chiwui athumwui chihān kahai hope akha ngasālaga okthuivāsa kaji hi hāngngaiya. Once again, ningshina dainaira, Yolawui mathun eina, kala iwui family wui mathun eina, ithum hithāda mapung phālāk eina ithumli welcome la sāmihaira, ithum athang angthola mathālāk eina phazā khuira, phazāri phazai da hāngda khalei hi, phungcham hi mangahān theimada, kha thārala mizā mishak theinaiya, chi hi ishi phungchamwui quality akha rākai. Shongfali samphangakha mangahān theimana wo, kha lākha, ithum phungcham da kha, phazāsa hi, thei hi sangmikei da. Chieina ithumla mayāna eina ung ung jikho, nathumna ithumli mayāngasak kho, ringphānaiya, ningshinaira. Hina tanghaoke, ringkaphā Jubilee year ngasāsa, pheokhamiya zingkum ngasāngaroksersa. Amen. Khristawui mingli khayāshi khangayiya yaokahoma deacon bing, kala aja women wui chairperson, executive bing, kala phanit hiwui program committee bing, kala program peida khuirashit khuimida khaleiya leikashiya ngalānaola, kala avungarāla tarākha zangda lei, nathum saikoranila ningshi kachangkhat kho. Kala rāzang kahaiya phungchamwui khararnao eina thuida naoshinao tāshungda kachangkhat ningshiya, leishiya. Aja hiyākha ringkaphā, aman kasaka zimiksho hili apam ngatei ngatāda rampan thuingarokser haida leisālala, achonva, ava katui, ava kharar ngarā, kala akatuiva ngarā, kala shimkhur katonga hithāda samphangkhui khangasak hi kachangkhat Kasā Akhava Varivara chili ningshi kachangkhatta. Hikathā atam hi maningakha, ina ungsālala na maungrarmana, kala nana ungsālala ina maungkharar atamna sāngmei kho. Kha aja church na kala society na ithum saikorali changmai theikhui ngasaklaga, hikathā opportunity samphang ngasaklaga, ithumli leikashiwui pangshim sākhui ngasaklaga, Varivarawui tuila nganākhui ngasaklaga, manglāwui kashak kazā hiyākha thotchirda zākhui khangasak, sokhami samphang khangasak, kachangkhat ningshiya. Kasā Akhava Varivara chili kachangkhat ningshi kho, kala hiwui alungli apong ngatei ngatāda, tuntun shanshan mapi mapamra ngarānmida khaleiya kathāna kashura nathum saikorali kachangkhat ningshi kho. Ithumna phasāwui kashak kazā ngathor ngazin thotchilāk eina zākakhui thāda, aja manglāwui kashak kazā, manglāwui sokhami kachungkha zākhuihaira kho. Leikashiya yorlabing, nana vāpan kahaiya nawui church, nawui society chila Phungchamwui yola akha sāda, Phungchamwui mission akha sāda, kakashunga ava akha sāda, ngayoyan sākapaiya akha sāda okthuisersa, hi Phungchamwui mission na da khuisersa. Kala leikashiya yaokahomana thānda awui department, apong ngateiteida leida khaleiya ramnao katonga, ram hili mapansālala, ayarli panthuihaisālala, iwui yaonaona, iwui naona, iwui azarvana da khuilaga, atam kachida ithumli seihā sāmichinglu kaji hi hāngngaiya. Ava kuihon ngahonda khalei hi kapai maningmakho, kasik kasā kachungkha ngasunglākda leikho, kha atam kachida nathumna seihā sākhami chiwui mangā eina i ngazanlāka, i hili rarkaiya, kha thaklāk eina shim panthuihaoda i society wui ot mangālila akhala ot mangathuhaimakho, kha Varivarāwui lukhamashan mangā eina i ngazanlāk sālala 2011 to aja 2027 eina tangda i women chairperson sāda leikho, nathumwui seihā sākhami chiwui mangā eina kho, i khikha matamkakhuiyakho, kha ramnaobingna, kala ava avābing, kathānbing yaokahoma, nathumwui seihā sākhami chiwui mangā eina i ajala nganingshonda leikho kaji hi hāngngaikho. Nathumwui hiyākha aman kasaka atam kala lan horsanglaga aja leikashiya ramnaobing, chinaongarā katongali samphangkhui khangasak hi kachangkhat ningshinakho kaji hi hānglaga sāmaokayo. Leikashiya, ili pharāsangkhavai apam hili, aja ithumwui kasāngva Varivarā china apam hili ungkaning khangasak iwui vang aman saknaiya, ningshinaiya kaji chila nathumli rimeikapta hāngngaiya. Khayāshi kapaiya local hiwui pastor, assistant pastor, deacon bing, kala women wui kathānabing, kala rā ayar eina ungzangda khaleiya yonlabing, kala arui rāngarumda khaleiya nathum saikorawui mangāli ningshinairakho kaji hāngkhavai mangwui vang khanganingna, ningyāng ungnaiya, iram khaung ringphā kachangkhatkho kaji chi phongshok khangaina. Shim hili unglaga, ram hili ungngasāmkhuilaga, hili rarkahaoda hiwui kashak kazā, thingnā rahā zākalaga rarkakāya mi ngasāhaoda, kala hiwui masi masā khaksuilaga, hiwui tara manglaga ringkakā mi ngasāhaoda, shim hili unglaga khak ungsuikhui kha suipai khamei thāda, kashak kazā ungzākha ngayam khamei thāda, aja ungkazang hi ringphānaiya, ningyāng ungnaiya kaji chi nathum katongkhali phongshokngaiya. Marak marakli iva iram hi leishilāka. Iva i Somdarnao ngasāthuihaina, kha thādala Somdar khaungli iram khaungna chungmeiya. Maram pava ishāva ishāvāna ringhao, kala khanganai rānganaihao, chida kala i gaharana phaptākhamiwui lungli chidali shim ungkhangai chi theihaoda iliva marak marakli thānkhaung hi thāda atam atamli thānungchinga. Iva ungngaiching, chieina shim unglaga ungphazākhui, shim unglaga maphazākhuida zathaora jiakha ning maringphā kaji. Chieina iwui ameina hānga yang, i gaharana, ta shimli kashak kazā makhalei thaisa, shimli ungzāora da marak khali hānga. Chieina ina i gaharali hānga mei, ishi shimli shaiphāmeira, zāphāmeira, kha ava ram ngaleili hanunglaga, kasā theimangla ungmareklaga, machimangla ungkhaneo zālaga, kazā chi zāphānakho kaji thāda marak khali ina morpar sāda ali kahāng ngavaiya. Chieina ava eina avānala leishilāk eina, ishāmei ngarānala leishilāk eina, thāda i ungra jiakha kashak kazā phāmeithui chi chi ngarānmilaga hānghai khami ngavālāka. Thāda arui hiwui advantage khuilaga shimkhurbinglila ringphānaiya, ningshinaiya kaji chi phongshokngaiya. Aja hi 75 kakashunga nitrei ngasāhaoda, hiwui theme, Declare His Glory kajili base sālaga leihaoda, mamatuithei, mahāngtheirala thāda iwui lungkachāng, iwui ningli kaphaning teomeikha thāda share sāngaiya. Ithumli Varivarana okathuili chihorāda khalei hi, Varivarawui tekhamatei phongshok khavaina da hānga yang. Chieina, ithumwui mirinli Varivarana ithumli sākathei apong ngatei ngateida miya. Ithum ngahān chānhān rāhānlila pai, kasā khavālila pai, ningngailila pai, thāda azak khangateiwui athishurda talent la ngatei ngateida mi china yang. Kha ithumwui kharing kharakli, ithum kayākha Varivarawui vang tekmatei khavai ngasāda leido kaji chi aja nitrei hi khamayon eina kachā khalattala kapeo yangngasakngaiya, phaningngasakngaiya. Iramnaobing hi, aja gaharnaora, avāngarābing, gahara sāda khaleibing, nathumli i yangkha kateo maningmana yang kha ina akha hāngngaiye. Iramnaobingwui, preinaobing hi potential khalei kapai maningmana. Thāda ina yangakha matheimana nguiakha, kha ina shimpan rampanli ngarei khavā, yangkhavā atam chitharanla, mayarnaoliva preinaona chungmeida shimpanda khalei thāiye. Thāda kharing kharakwui ngatanda khalei chi, preinaobingpana chungmeida ngatanda khalei thāda theikhuiwo. Ithum Ukhrulli kapam chi marakhali ava market li shoklaga, kashak kazā, thāda hanthing hanrā shokno chi atamli, thāda almost chiwui katong khaleida khalei chi iram Phungchamnaowui thāiwo. Kashak kazā loda khalei chi hi khikhuwui jiakha Phungchamwui, Phungchamwui thāda katok kachungkha hi half chiva thāda Phungchamwui kashak kazā ngasāhaineiwo. Mai gaharnaona kachungkha ngachonlapai kha yongung yongvā sāda khaleibing hiva avabingnei da theikhuiye. Ina phaninglaga iramwui avabing hi sākashap kapai maningmanei, ringkathei kapai maningmanei. Chieina ina arui hili challenge sālāk eina hāngkhangai pava, avangarābing, ithum ringkathei himang hina matanghaira, kha nitrei hi kharā eina, Varivarali iwui akhava Varivara chine kaji phaningmei kasā khavāli lapai, chānhan rāhanli lapai, even kashangaiye, khamathā mi sālaga, kathara mi sālaga, ithumwui naongarāna shikhui yangkhui kapai ava ngasāsei kaji chi i, chi hāngngainaiye. Chieina, ajawui nitrei kharā hina mirin hi khangacheilāksei, ngacheikhuisei kaji chi i nathumli chi pongaiye. Yonlabing, ithum yonlabing hi mai khu khangatei sāthuihaira, kha thālala ithumwui khuva mamangma kho chi chi hāngngai kho yang. Ithum Phungchamnao shon kho chipa chi hāngngaiye. Chieina Phungchamnao akha sāda ramli, ram khangateili vākazang atam chitharan Phungchamnaowui asak theingasakse chipa chi challenge sāngai yonlabinglila. Aja ungda khalei ithumbing hili sokhami khuilaga, mirin hi phāda ringserda leira, kha phāmeikhavai pa chi hotnāsei chipa chi hāngngai kajine ajava yang. Ithum mashungmeikharda ringlaga ithumwui einala khamathā chi sāchitheilaga, ithumwui eina shikhui tamkhuikhavai, mi yaruili hithāda mamatuilala ithumwui asak avāt eina sāchitheisei kaji chi hāngngaiye. Thāda Phungchamnaona romsangmikahai, Phungcham ngaleili ringkalaga, rarkalaga, khamathā shikhuikahai pa chi mahertālāksei kaji pa chi i, ya, ishi ungda khalei yonlabing ithumlila hāngngaiye chipa chi. Ina thāda, arui khararchan akha hāngngai yang, ina khareli thāda quotation kateokha pākakhuine. Preinao akha, ringshilāk eina okathui mi akha lei chi yang. Kha ana kakapi chili khi hāngra jiakha, a hi ngayā pilaga thui mathukakhava, agahara hi ngarhaida, khikha snore sāhaida, kapi chi kapi mathāda, ana disturb sāhaida thui mathukhaowa chi. Kha ana thui khamathuk atamli khi hāngra jiakha, yo, i Varivara ningshina kho, i gahara mi khangateili mapāzatmane. Mangzāda apam khangateili mazatmadala iwui ngalemli haikhami hi Varivara ningshinaye da ana masotmi chi yang. Ngayā pilaga naongarāna nao teoda leilakha naona thui chapakhava, ya ningkharak machilākmane chi ana hāngda yang. Kha ya Varivara iwui naoli khaksui khangasakwui vang ningshinaye da hāngi chi. Ana awui khikha mates bing thāda naongarābingna ot sālaga thongthang flower pot ngapokhaihaida sākhaihaidana, ya malung khavāt khiwui vang eina machilākmane chi kho, kha ana khi hāngra jiakhava, yo, iwui naongarābing ot sāda leiya yang da ot kasā chi hina theingasaka yang kaji chi. Ana phaningkhuilaga katongkha hi awui vang positive ngasā kaji, phākhavai ngasāser kaji, chieina khamathā thāda theiser kaji yang. Chieina ithumna yangvālaga ithumwui ringngarumda khaleiya avangarābing, chinaongarābing hili society li ringngarumda khaleibing, yangkhavā katong hi zakkashi thāda makhuiyasei. Kathānabingli lapai, kashurabingli lapai, khamathā, yangkhavā hili khamathā thāda machuklaga theiakha, katom kangaroklaga khamathā society shokpai kho, khamathā society sempai kho kaji chila, i aja nathumli chi hāngngaiye, chikathā mi ngasāser khavai sāsei chi chi hāngngaiye. Arui Brigham Young na ana saying akha mikahaina ya, "You educate the man, you educate the man," ya, "You educate the women, you educate the generation," da kapihaida leida. Iva hipa hila mashungna da phaningkhui kaji. Mi, mayarnao kasem atamliva a kasem eina tanghaowa chi, kachungkha masāvārarluimana chi ya. Kha ithum ngalānaobing, preinaobing hi khamathā mi akha semkahai atam chitharan generation, generation khamathā semkhuiya jidai. Aja Phungchamnao, preinaobing, ava ngarābing, ngalānaobingla zanglapai yang, ithum khamathā nao semkhui khavai, khare sāda nao chi masemranglakha na i tharhaosa kaji pa chi hāngngai yang, na i khamashunga mi sālaga, khamathā mi semhailaga iwui nao chi mathāngasaksa. Aruihon, shimpan rampan, naongarā shimpan ura kaji atamli kaikhana hāngdai. Ngalā phāra jiakha, ngalā yangra jiakha, nawui arihā yangra jiakhava, ava chi kachikathā mi khare chi yanglu jidai. Ava chi khamathā miakha nao chi mathāya jidai. Chieina ina iramnaobingli hāngkhangaiva, ajava avawui meeting sāhaida avabingli focus sāhaora yang. Avabing, ithumwui naoli khamathā nao masāngasakngaimana kaji chi hāngngai jina yang. Khamathā nao semsa sai kaji pa chi hāngngai jina. Ina mamathāakha, nana mamathāakha, Phungchamnao ithumbing mamathāakhava, ithumwui naongalāva khuira kaji atamlila, Phungcham pa shiliva thaolu jira wo. Phungchamnaoli aramva acham mamathāmani chi makhuingasaksa kaji rārā sāra wo. Kha Phungchamnao ithum mathāhaiakhava, ithumwui naongalāvana khamathā mayarnao, khamathā gaharnao, Varivarali katheiya gaharnao chi samphangra ho, chiwui vang eina na i rimeikapta tharsa, ithum mashungkhuisa kaji chi hāngngai jina. Aja nitrei hi kharā eina decision akha shipva khuingasakngai jina yang. Nitrei hi kharā eina i khamathā mi ngasāhaora, ina sākasā chi mamathā, sākasā chi mamathāakha hertairakha khamathā pa chi sāhaosina kaji decision kakhuiya atam ngasāngasakngai. Ithum chieina ajava khamathā decision khuiserlaga, nitrei hi ringphālāk eina, hi kupkahaiwui thili hili pamhaoki kajibingnala phākhameiya mirin ringsa. Ithum zathaoki kaji yonlabing, ithumla ithumwui ramli unglaga kahora, Phungchamwui naongalāva semmi kahaiya, Varivarana somi kahaiya mi avava ngasāsa, aja sokhami khuiphunglaga hanungsa kaji chi nathum katongali hāngkhangaina, ningkashi katongkhana mihaira, i kachungkha mahāngluimara, kha thāda ina iwui ningli phāngaina haoda, thāda iwui ningli challenges sālāk kahai chi nathum katongali share sākhangaina, ina hili Bible verse akha pāshokngaiya. Proverbs chapter 31, verse 29. Shanao kachungkhana mathālāk kahai ot sāi, kha nawuina athum saikorawuili mataimeiya kaji pa chi. Ajava hirom zangkhuingaroksa, ithum khamathā preiva, iwui eina, nawui eina khamathā acham aram ngashoklaga, uru ok khalong thāda long ngasaklaga, khamathā mi avava ngasālaga hanungsa kaji pa chi nathumli hāngkhangaina, ningshinaira. Phungcham Baptist Church Women Society 75 Platinum Jubilee phāshok khami Vare chili rimeikapta ningkashi midalei. Ina khayāshi phungki kaji local hiwui yaokahoma, assistant pastor, kala anili ot sāngarumda khaleiya, pheihop panghop sāda khaleiya, deacon boards, kala kathānabing, nathum saikoralila, hikathā aman kasaka, mibingna masamphang, mi kachungkhana masamphang kharara atam samphang khangasakwui vang, kala kathara hanphut chikā khami vang ningkashi kachungkha midalei. Langmeikharda Women Society wui chairperson eina haophoklaga, awui executive bing, committee bing, member bing, kala Vareli shitkasanga, Vareli katheiya nathumbing saikorali, i kala iwui shimkhurwui ringkaphā sharam midalei. Arui ina hili nganingda khalei hi, ishi yorla saikorawui mathun sāda, kala ishi yorla saikorawui ringkaphā sharamla nathumli midalei. Arui ishi kasatsangmibingna kachungkha hānghaira. Kha ina iva thāda, kathāda hāngra khala. I Phungchamnaona. I Phungchamnaona ji sālala, nganailāk eina pamma iva. Ukhrulli pamma kha toilāk eina i Phungchamliva maungmana. Aholongva thang kachida ungi ji iva maunglākmana, ishāvā eina ishāvāna tālo sei jila iva maungmana. Iva avaramli thāda leishilāk sālala, i hi thāda ngachang makakā jilaga, kathāni khala, toilāk eina maungmana. Ina iwui church, iwui avaramwui church li kachungkha ningshiya. Khikhala jilaga ili aja hikathā atam, aman kasaka atam samphang khangasak hi khiwui eina kharā khala jiakha, iwui church na ili Varewui tui tamkhavai, ishi mi chishatli, church li seihā sāsangmilaga, ili chihokhami chiwui vang eina, i aja hikathā phākhamataiya pulpit atam samkaphangna. Kala hithāda khanganing, khamatui, nathumwui mangāli samkaphangna. Thāda mi kachungkhava ili matheimada leira. Ishāvāli ningam hoya, ishāvali ramyora hoya. I arui iwui apāna chi associate pastor sāda lei, ini ngarumda tamsāya. Kha, thāda shimpanna, thāda ngachei mamān haoda shimpan rampanwui pongli rālaga i Phungcham Women Society lila otram ngathara da ningliva kachungkha phaningsāya, i tamkhuihailaga. Ina ung ngatharakra da tuingashitla sāya, kha i mangatharala i shimpan thuihaowa. Kha chithā sālala Phungchamnaobingna, pastor na, yaokahomana seihā sāsangkhami chiwui mangā eina, ila Ronnie, iva Burma boundary li pao khamathā yaozatda lei. Burma boundary na iva nganailāka, Ukhrul kashangliva iwui vangva Burma na nganaimeiya. Chieina i Burma boundary li fuiya, iwui khuna Ronnie village yang. Chili i shimpanna. Nathumwui seihā sākhami mangā eina, ina women secretary sālaga i zingkum chishat ina sārāya, chiwui atamli, iwui atamli, Jubilee hikathā, Jubilee mayonna. Chieina ina chila history wui, history kapimira ina sāya, history research ra ina sāya, ramnao maningsālala, katonga record katonga phāmanālaga, katonga history chi ina aramwui chi ina kapishokmiya. Chi iwui kathemwui vangla maningmana, iwui kakashungwui vangla maningmana. Kha church wui avungarābingna, avāngarābingna, kala yaokahomana ili seihā sāsangkhami chiwui mangā eina kaji hi ina rimeikapta nathumli chi hāngngaiya. Langmeikharda ishāva eina ishāvāna ili kathara Varewui tui tamkhui khangasak, aman kasaka, shanao kachungkhana masamphang kharara tui tamkhui khangasakwui vang ina ishāva kala ishāmei, iwui chinaongarā saikoralila arui church li ringkaphā phongshokda lei. Ina arui nathumli thāda ishi yorla hiva kathemmang sāhaida arui chānghao khui khangarokna ishiva, nana ka, nana da, ishiva themser hai tamkhuiserlaga, pamaida arui arui jida thāda arui arui ngarānkhuilaga kahāngser kahaina. Mathālāk eina hāngserra, hithārada ila maphaningsāmana. I athumva kathāda hithāda ya kakhamathā tui hāngkhala ya. Iva khi tui hāngnikhala da hili pam mamānda tuk tuk tukda pamda khaleina. Ina Phungcham ava ila thāda ishi chonnaongarāwui aruiva sakmatailāk kahai atam ngasāhaida, ina i kathāda ringsākhala kajiwui apongli hāngngai. Bible text hili ngaheolaga ina kateokha nathumwui mangāli hāngngai. Saint John kapi kasang 15 verses 4 to 5. Hili kapi kahai tui chi Jishu Khristana kahānga tuina. Hili kateokha ngaheolaga ina kathāda ringsā, kala Jishu Khrista mazangla kathāda, Jishu Khrista mazangakha kathāda okthuisākhala kaji hi avungarā sāda khaleiya iramnaobing, Phungchamnaobing, nathum saikorali aruila ahorna chiren chiren sālāk kahaiya message mihaira. Ina chiwuili thāda kateokha hāngngaiya. Ina pāshokmiga. Ili zanglu, chieina ina nathumli zangra. Aphangna arongli maleiakha athei mamatheipaimana. Chithākha maina nathumna ili maleiakha athei mamatheipaimana. Ina drakhārongna, kala nathumna aphangna, kachikathāna ili zangakha athei tarākha matheira. Kala akacha i mazangla nathumna khikha masārarmara. Kashukha Vareli seihā sāsa. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya Kasā Akhava Varivara, iva morei kaphungana nana theiya. Kha arui atam hitharan, nawui kathara hanphut hili i nganingda lei. Iwui morchai male wuklung saikora nana tharmida nana rāshichinmilu. Kala nganākhuikida khaleiya nawui raonaobing saikorali Proho Manglāwui pangshap sangmilu. Ili mayangmihaiakha Jishu Khristawui ashee china furormihaida, Proho, nawui tui hi khikhala kaji phap tāngasakmilu. Ithum saikorali arui atam rāngarummilu. Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Ma'am Tharmchonna rākhareli pulpit li ana hānga, ya, ina ashawoli ana kahāng tui chi iwui ningli zatura chieina, yo, ina hi rikha hakmahālāk kaji, Phungcham Women Society wui, iwui avāramwui Platinum hili ungki jilaga, Jubilee nitrei manglā nitrei hili ungki jilaga, iwui manglā masaksā kharikra unghaiakha, iwui dress kashan kachon hili phaninglaga, ili mina khi yangni khala yang, iya ashiva kachamnao ramo, iyo ashiva chithā ramo da phaninghaiakha, kathāni khala yang da chi machuka. Kha ina machukluishida iyo da dress na maningmanei se. Kha nitreili, manglāwui nitreili ungzangra jilaga, manglāwui sari mashaksāla ungzanghaiakha, i manglāwui nitreiwui ungkakazangwui kakhalat maleimara se da iwui ningli phaninga. Kala ili Bible tui hi rāmatuimiya. Achon thang ishāni Soreiphina, cho yorabingna matuilu kho da kahāng eina ili church wui alungli Bible text hi rākasata. Chieina iyo da i hi kakasatli zangni ka da phaninghailaga, i chithāda Bible la mayangmana kha ili Bible text hi church alung hi rākasat hairasai. Chieina ina Phungcham avungarābing, i hi kathāda okthuisā khala da, 2024 zingkum hi iwui term li Jubilee hithāda haklāk kahaiya Jubilee mayona. Chili i Bible katamnaona jisālala Jubilee wui kakhalatla matheimana, kala hiyākha aman sāka kaji kakhalatla matheila thāda Jubilee iwui term li phunga. Kha Varena ili lumashanmida, leishimida, i thāda, ina kasāsā katongkha chi ungshung ngasaka. I nao khanganui leisai, anu mimangsai, khumkhonli nao phunga, anu mimang mamanda i history kapiya. Chieina pulpit li kāmamanda khumkhonli nao phunglaga i lecture sāya. Mi kachungkhana matakhak kahaiya. Kha Varena ili ngasokhami chi, chithāda ngasomisā kho. Vare mazangakha ot saikora hi aremana kaji hi, ili Bible text hina matuimiya. Ina thāda iyo da, okathuiwui ngalang kazār, ava akha sāda iva hila masārang, iva hila masārang, iva chila mathā, thāda machuksāya. Kha Varena ili hānga, ili kathāda hāngnei jiakha, Achan, ili hoya ana. Achan, na i mazangakha, nana machukda khalei, nana sāda khalei katongkha chi arema. Yang, aremawui arema. Nana chila sāra, chila vāra, chila sāra, ungshungki kaji maningmana. Athei mathei khangasak kajiva ina da ili rāmatuimihaowa. Chieina ina Vareli seihā sāya. Da Vare iva nao khuikhavaila malei, yang, iwui mirin chi. Nao khuikhavaila malei, yangsangmikhavaila malei, i gahara inimang kathāda sāra khala. Ina nali ngasomira da hānghaoda. Ina nali ngasomira. Mosesli ina ngasokhami chithāda nali ngasomira da hānghaowa. Chieina iwui nao chi ina phungsālala machakmana. Ina pulpit li kathara hanphutli ina lecture sālala khumkhonli nao phungla lecture sāya, nao machakmana. Kakup eina tangda thāda khumkhonli kasai kapi matakhak kahaiya tuina. Mi kachungkhanava mashitsangsāmara, kha ishi roninaobing theilāk. Ishi roninaobing ili matakhak kahaiya, matakhak kahai mina na hiva kathā kaji khala di. Kha Varena ili chiyākha pangshap mi kho. Vareli zangkahai chitharanliva, Varewui matakhak kahai chi theikhuilāk kho. Ishi yorabing kayākhana, kala ishi Phungchamli leida khaleiya avungarā kayākhana, Vareli zanglaga, Vare hi, ada chi doctor mathotmi eina ma'am John John na kahāng chithāda, Vareli kayākhana zanglaga, Varena ili hiyākha sāmiya, Varena ili hiyākha shimkhurli sāmiya, Varena ili hiyākha ngachonmiya da theilaga kharinga preinao, kala avungarā zangli khala kaji hi iva challenge sāngaiya arui, ishi yorrawui mathun eina. Maikalāk eina, ishi yorrawui mathun eina sāngaiya. Ina thāda, iva aruila Ukhrulli pama, i zingkum chiko achikumna iwui ramli i maungranga. Iwui, i gaharawui ram, nao nganuihaida i thāda shimla khararda pānhao. Iwui tuingashitnava, iva shim mapānla, Vareli otram ngathara, pao hāshokra jihaida i thāda shim hi naolāk eina pān jina. Ya, mapānkha maphāphalungrali da pān jin chieina iva iwui naova nganuiserfuiya. Iwui nao nganuisālala i hi prayer team li zata. I hi Jubilee phunghailaga, 2014 li Jubilee phunghailaga i hi Vareli ngakaishilui jina. I hi ngakai kashi kapai makhaningna. I kathāva mazangsāmara. I Vare nawui otram mangatharamara. Iwui thāda shimkhurwui kasak jihaolali, chinaongarā ramli mafusangda, chinaongarāna yangsangmi khavai makhalei, lui vāikha naongarā, khikhikha yangsangmi khavai maleimada thāda, Varivarali nur ngaharlaga i hi okthui kahaina. Church hamkarui marai ningkhana, Jubilee mayon sālala khi sāra khala, Jubilee wui history thāda kapimihai sālala khi sāra khala, secretary sāmang sālala khi sāra khala da i, thāda ningli, miwuiliva machitheimana kha iwui ningli chi thāda Varivarali ngakaishila okthui chitharan, ngalāngda, ili Varivarana kathāda rāhokhui khala jiakha, iwui ngalāngda kazākhuilaga i hi paiphon cancer tākahaina. I hi khikhala mashaimana, khikhala mamangmana, chithā sāla Varivarawui matakhak kahai chi ili phongshok phalungra. Nava extreme corner li kapama mina, nava Varivarali makatheiya yurli ngasopamlaga nana kathāda hili pamra khala da ili Varivarana rāholuishithaowa. Varivarana ili 2015 June chili ili iwui paiphon cancer tāhaida masālui kapai rākahaina. Chieina ishāvāli phone sā chieina Imphal RIMS Hospital li khuizanghaora da phone sā chieina ishāvāna, na RIMS Hospital chili khipāna tāyangra khala, nawui chinaongarā, ngarāla chili maleimana. Chieina thālāk eina Calvary Hospital li tālu. Phāmiwui hospital hiyākha, manglāwui hospital hiyākha khamathā leilaga na chiwui vang kathāda wuk khanangao khala, wuk makhananglāklu eina seihā sāsangmira da. Ishāvāna pao hāngkhareo da, i gari eina mazatkarar madang ngawokaiya iramwui taxi li. Ngawokalaga 2015 June li i Phāmiwui Calvary Hospital chili tāpamlaga, mi katongana khuisangkhareo da i thihaora jikahaina, kha mathila, i kachāng akha makara ringkahaina. Matakhak ishāvā eina ishāvana ili ngathor ngazin ngashun ngayā chili seihā sāmilaga iwui roommate 6, kakazānao 6, Phāmi eina tangda ngakkahaina. Phāmi ning sotnao sālāka. Achāna khi kasak ot sākhala da hāngda. Chieina Phāmi iva kasak otla masā, thāda hokzat phālaga, hokzat hānglaga kapama mina chieina, nana khamathā ot sāramo ji. Kha Phāmi ili mahānglākmana, ishāva eina ishāvāli, nawui nao hili Varivarana leishinaida, ali kharakna. Chieina nashi shimkhurna ngatangkhui phalungra jiakha ngathor ngashun ngayā seihā sālaga aliva ngatangkhuira. Chi maningakha jihaida ishāva eina ishāvāna, kala iwui agahara shili pao katonga mihailaga ili chithāda ngatangkhui. Chieina i Varivarawui pao khamathā hāshokra da, arui i Kahor prayer team shāda leira, kaikhabingva Kahor prayer team chili, i chili zanga. Chieina ishi team la thāda healing doctor na masāluipaimara, cancer na kajibing katonga chila sāmiya, i chili zangda lei. Chieina ina nathumli matailāk eina challenge sāngaiva va, Jishu Khristali mazangakha, Jishu Khristali mazangakha, avungarā ithum Jishu Khristali mazangakha, arema kho kaji hi nathumli ina iwui testimony eina ngasoda nathumli hāngngaiya. Khikhala jilaga, Jishu Khrista makazang chitharanli ili, na i mazangla shaprala da ili tui hina hāngda. Na mazangakha na ringralākrala, achān na i mazangla na kachangkhat ringshaprākrala da ili rāngathinghaowa. Chieina ya Varivara, i yon chaohaira da ina Phāmiwui Calvary Hospital li ngashun ngayā chapsuisui eina ning ngateida Varivarali seihā sāi. Varivarana iwui ning khangatei khuisangmida, i chiwui eina thuilaga i pao khamathā, churches kachungkha town church, town li leida khaleiya, kala village li leida khalei katongli i pao hākashok chili aruila zanglākda lei kho, i zanglākda lei kho. Varivarali ya, Varivara i na mazangakha, i maringralākmara da i Varivarali tuingashit sālaga chithāda ringa. Avungarābing, Phungchamli leida khaleiya avungarābing, khanuithotbing, khanuithotbing, i khanuithotbingli hāngngailāka, ithumli nganuikhameibing, kala ithum thorabing, kala ithumli rarkhameibing, avungarābing, nathum kathāda ringkhala, ithum Phungchamnaona chi sālala, Phungchamwui kasā khavāva ithumva ara matheiluima kho. Kha ithumva ram ngateihaida iramwui, iram Roniwui, thāda society wui or kashok kazang chi katheima kho. Chieina ina nathumli challenge sāngailāka kajiva, ava akha sāda, athang ahorna kahāng chithāda, kashai kashakwui apong, town li matheimilākla naoshinao kachungkhana kreo kreo da kakhanuk pashi leida. Chi gaharnao awo ayi pastor ojā ma thāda zatsālala matheimilākla athumwui ot sāya da athumwui ot yora da khanuk zatda khalei. Iva chi wuk khanangnaiya. I chi vaishinang chi. Ina zatmamanda, yo, khipāshinaoli yangda, ina vaishi kajina wa. Chieina, ishi Phungjamnaobing chikathā leisākha, chiva athang hānghaola, chikathā chiva, ava akhawui makun maningmakho. Kha ava akhana sāki kajiva, naongarābingli Bible pākachithei. Naongarābingli seihā sākhami. Gahara chiwui ot mangāwui vang, gahara chiwui mirinwui vang, shimkhur chiwui vang, awo aniwui vang, seihā sākhami hi ithumwui ot kho. Ithumwui otna kaji hi iva hāngngailāka. I tamhaowa da kahāng maningmakho. I tamsālala, iwui mirinli rāshokhaoda, i katamnaona chi sālala, katamnaowui otsak masāthuda iwui mirinli Varivarana ili chānrā khangazek chithāda, kachot kachāng atam marārangrakha, Varivarana kaho atam marārangrakha, yang, sip kasā mirin chi marārangrakha, ava akha sāda, kashungrak kahaiya ava akha ngasāngasakngaiya. Ava akha ngasāngasakngaiya. Iwui khongnainao kachungkha, i maleisālala, iva marānaona, i gaharava marānao ngasāida, shimlui makhaleina, paishona. Shimlui maleilākmana, kha chithāsālala, Varivarana, Varivarali iwui seihā kasā, Varivarana iwui seihā kasā, thangthangwui seihā kasā ngahānkāmi mamānlaga, shimpamnaola kateonao rokhuingasakko. Chieina iniva shimpam kateonao rokhuilaga, chi marānao ngasāsālala chili lei. Chieina seihā sāmamānlaga, ina iwui naongarābingli thang kachida routine khai. Wednesday, Friday, Wednesday, Saturday, Sunday hi ishi family worship na. Chithāda iva family worship la khuingasakngaiya. Madam Tharmchonna kahāng thāda, katamnao mangna, hili pao hākashok mangna, Varivarawui otram khangatha maningmana. Kha nanaoli, nanao, na gaharali, kala na khongnainao chili tamkachithei china khamataiyana da, anala matuipapamda. Chieina i mathemlāk sālala, kala mibingwui vang mamathālāk sālala, ina inaobingli thang kachida, Wednesday kachida ina worship, ishi family worship lei. Church makārarmada family worship leiya, khokharumrā sāchitheiya, Bible text avava pāchitheiya, ngatāda conduct sāngasaka naongarāli, ngatāda Bible text hi achiva hi pāra ishi da chi milaga, ngatāda Bible pāngasaka, khokharumrā sāthei. Ishinao, paisho chi zingkum tharuk ungshunghaira, kaphangā zat, kashini zatlei, chila khokharumrā sātheisera. Yang, church li vālala, worship li vālala, khokharumrā hi sātheida. Chi iwui langkaso maningmana, iwui church avāramlila i chi sāngasakngai ko. Iva avāramli chi sāngasakngaiya. Iwui phungjamli mina ngashankālāka. Na phungjamnaona jida ili. I ara thāda team li worship thāda crusade kathāli zatsālala, na phungjamnaola, na ashi maningkhala da khangahān chi, i ringphāna kaji. Yang, na phungjamnaola kaji, i maikānaya iva. Chieina iva, ishi phungjam thāda khanuithot preinaobing, kala shokrāda khaleiya khanuithot shanao, kala preinao mangli mahāngla, avāngarābing, nathum saikorala, chithāda sāngasakngai. Avana sāsai jilala, avāna seihā masāngaikha chila problem kahak leida. Ishipāva lairik matammana. Ishipāva sākharengnaona. Yang, ishipāva ABC la matheimana. Kha chithāsālala ishipāna ili katom khami chi ringphānaya. Iwui ngasotnao kachungkhana hānga, nashipāva achān, okthui. Lairik, nana lairik matammana jisālala, katongkha nali katomda leida. Nashipāva mathānai da hānga, i ningshinai. Ishipāli yang, ishipāva lairik matammana. Kha chithāsālala, ishipāli ina, se, ishi worship khuihaora ko. Nathumwui chān akhamang chi ngasāmsālu, jikha ngasāmda. Nathumwui chān khangazek chi haisālu, jikha chila haisā. I achiva meeting vāhaora ko, te chiakha chiakha tu, i hanungnaora ko, jila. Yang, ana katongkhali katommi, i ishipālila kachungkha ningshikha ishipā lairik mathemmada, thāda, chuilāk eina mazatsālala ishipāna ili Varewui, thāda pao khamathā hākashokli katom khami vang ningshinai. Chieina gahar ngarābing, avā sāda khaleibing, sāki kaji khanuithotbing, nathum saikoralila, preiva ngarāna sākhangai, kala preivana church kāngaikha, nala katommilu, nala kālu, nala seihā sāmilu, yang? Nala seihā sāmilu, nana masātheisālala, wuklungli katommilu, wuklungli seihā sāmilu kaji hi. Iva ishi phungjamnaobingli hāngngai, ishi phungjamnaobing chithāda masāmana kaji maningmakho. Sālāk leira. sālākda leira. Ishiwui Phungcham church hiva mi kachungkhana theiya, ya, nashi Phungcham church, revival khalei church, yangkashunglāk eina leida leira kaji hi ithumlila ngahānlāk kho. Chieina iva maikalāka, leishiya, ningshinaiya. Ina tuila kasāngkha thāda matuihaira, kha i hāngngainaida, malung ringnaida, Phungchamnao akha sāhaoda hāngkashoklāk khuiyo. Nathumna iwui tui hili, kala Varivarana hāngkahai, Jishu Khristana tamkachitheiya pao khamathā, Saint John chapter 15 wui 4 to 5 chili zangkahai, i mazangakha, nana sāda khalei katonga chi masārarlākmara kho, mo, na i mazangakha maokthuirarlākmara kho, nawui kaphathingla maungshunglākmara kho kaji tui hi eina nathumli chithāda shupshoklaga hāngngai, ningshinai. Ishi yorlabingwui, ina arui ning ngateihaoga. Ishi yorlabingwui makakashung kachungkha lei. Yorra akha sālaga lānaola maungsāmi, yang. Ishi yorlava Phungchamnao ngasāda shampat, shampat thai kachanga kaji hi ina phaningkhui. Ngashun shong ina kayāngli, ya, ishi Phungchamnao yorlanaobing, lāla katamsei sei da ina ngashun kayāngli shoklaga ayāvāwui, khipākhana matheimila ungser hai. Chieina Wanshimla ini thinainai manuraga, ya, itao kathao shikra, ishi Phungchamnaobingva, ishi yorlabingva phāzā khavai ungchika, present ungkhui khavai khalei da ini ngasan sālaga manui. Ishi Phungchamwui yorlabing shampat hai kachangra mo. Ram khangateili pansālala shampat hailira da i khuiya. Kala Phungchamwui kahor hi, Phungchamwui kahor hi, ithum panda khaleiya church ram chiliva ithum sharsersei kaji hi hāngngai kho. Iva hāngngailāka. Ishi Phungcham yorlanaobing, ya, ithumna panda khaleiya ram chiliva ithumwui kahor avavava sharhailāksei sei. Yang, athang Kherchu Impemla hānghaira yang, ala church wui seihā sāsangkhami manga eina ala kahor akha sālaga, Phungchamwui kahor chi chitheilaga, women chairperson sāda lei, ningyāng ungnai, yang. Chiwui eina iva, Phungchamnaobing, yorlanaobing, ithumna avaramwui hi eina kānshok haisālala, ithumwui Phungchamwui kahor hiva ithum masāshimitsei kaji hi nathumlila hāngngaiya. Leikashiya avungarābing, avāngarābing, ngasotnaobing, khararnao eina thuilaga naoshinao tāshungda ningshi kachangkhat haira kho. Ringphā kachangkhat ei, avaramli ungphāzā kakhui, avaramwui kashak kazā, avaramwui sā shaiphāmei. Hoksāra avaramwuina shaiphāmei. Kayāng hanshailala avaramwuina shaiphāmei. Tara manglala avaramwuina shimmei kachang kho. Kachangkhat eina hāngda khaleilāka. Hi sokakhaning maningma kho. Ishāvana ili hanna hāngmilala chi shimmei. Yang, ishāvana ili kasā theimang naimilala chi shimmei kachang kho. Nathumla chithā serda leira da shitsanga. Chieina ishi yorrawui makakashung, kala ishi yorrabingna, ya, hithāmi kahai da nathumli ningkashi, kala masot mami kathei kachungkha leisālala, kala nathumna expect sāda khalei yākha maungsāmisālala, nashi ishi Women Society bing, kala Phungcham church li leida khaleiya member nathumbing saikorali, ishi yorlabingwui ringkaphā, ningkashi, masot arui atam hi milāk lei kho. Hāngkakhaning maninglāng kho. Kachangkhat ningyāng unga. Kashak kazā ponglila, hanthingna ithumna masamkaphanga, hanthingnala ayur ayā paida hili shaishang kachang haira kho. Nathum kachangkhat lanla, yangla, ningla, tongtingda yorranaobingli sāmi kachangkhat haira kho. Nathumna chishotmi kahaiya, yang pangshap, sinā lupā lan chikatmi kahai saikora chila, Varivarana mataikhameiya, henkhameiya, Sodomite prei, rameivali sokhami chithāda, mathenglākla, Phungcham Women Society wui thaokhong mathenglākla leichingranu kaji hila, ishi yorla saikorawui mathun eina sokhamilāka. Ningshilāk haira. Kala ina, ara ithum hi centenary ri ungluinaora. Kaikhabingva ithum kathāva, phasā makhamathānaobingna maleisāla honda yang, ningshi kachangkhat haira kho kaji hi, nathumli thāda, ishi yorrabing saikorawui mathun eina, ishāva ishāvā ngarābing, awonga ngarābing, kala ram hili khararnao sāmida khaleibing, kathānabing saikoralila Yorawui mathun eina, ya ringphānaira kho, ava ram ngaleili unglaga nathumna ithumli hiyākha aman kasaka atam khami chiwui vang ningshi kachangkhat haira kho da arui hāngngaidalei. Kala khanaowa sāda choir bingna Platinum haokaphokwui eina thuilaga aja ishi Yorabinglila lumtur eina ningai mathāsek sek eina, ngalā mathāsek sek eina, yarwon mathāsek sek eina, thāda laa sāmilaga lumkhangasakwui vang, ishi Platinum wui, Yorlawui choir nathum saikoralila ringphānai, Phungchamnaobingva hiyākha laa sātheila kaji hi ishi Yorabingnala thāda ungtamkhuihaira kho, ungshukhuihaira kho, ithumla marakkali ramvak sākha ithumla choir zanglākra kaji hi thāda ithumla ungphaning kakhui samphanghaira kho. Nathumwui mangā eina ishi Yorawui ajawui chonnaoniwui meeting hila lumlākhaira kho kajila hāngngai. Laga ina Phungchamnao pamda kasak kahi ruipate. Ima, sir shiri mashāngasaksa, ojā shiri mashāngasaksa. Phungchamnao mangli kahāng kho. Chi Chonngamrana ili mahānglu, mahānglu da hāngdalei, thālala hānghaora. Eina 2024 lada Jubilee, asei kaphung atum hāda, khon katāli, mo, phungkupraga, khon katār kachungkha shukho, kathāna pungda otda seiye, otda seiye, chika nang tikhaire kachungkha hiye, kha da ngangada sershire, nang mati phatdaro, mo, nang mati phatdaro, pengmeiga, Varivara da khuiseraga, chuikhameiya thakchāda ithum ngarangrāwei, chika kathāna pung nathum saikora pung, chi shukhuiro, laga nang tokro, nang tipar ho, kathāna masāpane. Eina kathāna kasak kasaka, nang katemiyo, kathāna masāpa kho, ojā shāda mashāngasakra sai kho. Ma, ojā pung, ojā shāda mashāngasakrāwei. Kathāna chikse hi malungli tokphalungra kho. Malungli tokphalungrāwei, nangli tokphalungrāwei. Ei shepkhai, ei shepkhai, ei ngarang shepkhai. Chika, yaonaobingna khanishika seihā sāra kho, notharashika seihā sāra. Ha? Kathāna pungda hi ngairākai, ayaonaobingna tharashika seihā sāra kho, nomakunshika seihā sāra kho. Seihā kasā manangra kho, amsha kathāna pung. Mayui phatrā kho, mayui der phatrā kho. Chipina amathumda, akse katho atum rādo, yatsāye. Chāda yat kasā hāda, yui khayai, nathum thukmeiga seihā sāra, langmeiga. Eina kashangchon ya kada rāda, machu ngatei ngatei kathei barne. Ha? Machu ngatei ngatei katheira kho. Hayo khanao rādo, ayo saiko masangsaknga kho. Kathāna da hi rāwei ayo. Yolla yo kasaka nganang kho. Yolla hai, haina timei, haina tokmei, chikse yolla rātom rā kho. Ngani katek tek rao. Khanaowa centenary rādo. Akase machu khangatei yo ithum manang changa ne. E yolla kasak kasai ka. O kashan hai thuimeiye, shimei se ayo mathei phatra kho. Ma, matheimeire. Ei da naowa dre, kare ra khro rui re, tiak matheire. Ei po ei se re, masamphangre. Kha eina ruiya raga, machu ngatei ngateire. E machu khangatei he, Phungchamnao sādoka, ayo tuire kha, tuithum marāne. Ei rādo ei tuithum marāne. Ayo roni rāde tuithum marān. Ei sha pastor re, na shādo Jishu ngarā bar shire. Ei Jishu neng jir shire, na re mom shat se rao jiakha ayong hi. Ei sha pastor re. Na North shok kachangkhat, ji ei dei. Ya, amei ayo North naone. Jiakha ayong hi. Cha ayo, amsha ro centenary highway thanna da ron ji dia. Centenary rādo, ithum mathi thāra shāra, ithum kharangnaobing do, ithum yolla do, machu ngatei ngatei ko, ei do mamei ngasakngane. Aru chiwui hi eina, ei se kathek se ne chaka, microphone chāda, ei chi kasang a chida. Chida thek da machu ngatei ngatei katere. Chāda hei tho machu ngatei ngatei hei tho khora. Eiwui se kanang yang makhayau der shirao. Yolla chipa ho kachang kado machu kasaka. Phungchamnao shulāka. Mei kase ayo chi rungthuirao. Khanao sāka khamar mareipa kahi padei. Yolla kachungkhare akui khanukre. Chi mashungpa kaseirao. Akui khanukre. Yolla kachungkhare akui seire eina hiru kho. Chi kho chi mashungpa dei. Eini da, kala ei da naonga khani da. Ayo, khai chiro, khangaman mananga kho. Kha nasha kathāna pung chi, thuirak kachang do ya, yolla raga, kasārnao dare, khanganui dare, ashungka, ngarai jaiga Phungcham yolla kho, he jiakha, Rā aishom machung jat ngatei ngateikha, Phungcham yonlare, jat ngatei ngateikha yiu rāramya. Chi nathum to mathāsam, eina kahi hi mashungdei. Mathuira shire, kachonnao mathuira shire, ngavātarla shire, maidei kachonnao, ithum chi khuirao chi khayem nanglaga mo, kha Varemda leishipaga khayeraga, Varem tat yeda rao chi kathāraga, ye kathāraga, cha chi kakher mana khao. Kha naokho, centenary rāto, machu, ngarai, cheka, fyanglu kho, fyanglup, chellu kho, chellup, marānglu kho, marānglup. Mayanglu kho, mayanglup, mo, tasai kasāmeirao kaji hi, request sāngai. Hayola kachungkhana koi khanuk parnei, nang shilak parnei cho. Ningshire, yonlaowuili mathāna hāngngaida, areiva khi hāngsikhala chang kaji maphākhuisure. Ithumwui kasat kasang atam, i makhuiranglakha, rimeikapta, manothā kapaiya, ithumwui aya zimiksho kānthui kahaiya zimiksholi, mikumo ngasāda, mavāshung kharar, maphaningvā kharar, presentation miki kaji nothā kahai akha khani leire, chi rimeikapta atam khuihaoke. Khare sāda ithumwui yaokahoma preivali, iwui khangazan chiva lungli maphaningvārarthuda, yaokahoma khangatei preivali miserhailaga ali chithat kahai leire. Kakhaneli youth wui chairman kala secretary, ithumna hiyākha ngamuda shaida khalei, sheba sāda khalei hi, aniwui azingli ot sāda khaleiya, youth member saikorali otpam ngayeimilaga sāda khalei chiva lungli, ithumli atam chālāk eina ithumli phāwuimida khalei ho chiwuivang, ningshiye kaji azak sāda mingaiye kala, yaokahoma hi ana homda khalei hi, apreiva̱wui memsernao khangachon maningakha mahomrarmara kajiwui kahāng hili kakai maleimara da khui, chieina memna mangāvā kāda society na teolāk eina ngarānmi kahaiya pānglan hi khuimilu da pongaiye. Kakhaneli youth wui chairman kala secretary naniva ngarumda khatā mihaolu cho. Hi katongwui mathun eina anili mikahaine. Mayar mathāla lamkunna leikho. Arui yorlana iramwui khayon chungna hāngngaida, i hāngki kaji hila pharak tānaira kho. Kha makahāng masākapai. Ithumwui history hi aya riri sālaga yorshok kahaine. Kha hiwuili loda khaleiyabingli hāngngaiye kaji pava, mikumo akha sāhaoda, ithumwui printing mistake kha leihaire, chi yaruili chitheingaiye chiva, 2015 to 17 wui alungli, Joint Secretary hi first HR Mataiwon Horam kala tuli Singkumwon Horam da sangki kajili, Mataiwonwui sanglaga tu pa hi Singkumwon Horam da sangki kaji hili printing mistake leihaokida masangla ngayaohaire. Chieina arui kachikathāna singzatda leisākha chi correction kha zatmilu kajila pongaiye. Leida khaleiya taida khaleibing hiva office wui shong ithumna correction zatmihaora kaji hila hāngngaiye. Kakhaneli, Jubilee hiwui donor sāmida khaleiya donors wui convener preiva ya, agaharana convener sāhaida agaharawui spell, apreiva spelling hi mistake sākahaine. Apreiva irei pheirei kajili yurei laa pheirei da sanghaire. Chieina chila nathumna correction zatmilu kaji hila pongaiye. Kasat kasang atam kaji hi, iwui vangva sakmeikap kaji atam ngasāye. Kala thuikahaiya yorla matina, mathānana hāngmihaida, kathāda hāngsikhala kajila maphaningrarthure. Khristawui mingli ina khayāshi phalungki kaji, iwui yaokahoma, yaohom shinme, deaconbing, leikashiya chonnaongarā, rāzangkahaiya shitkasang khangaruma, Phungcham Baptist Church wui member saikorali Khristawui mingli ringkaphā welcome sāda leiye. Khare sāda Phungcham chonnaoni hiyākha lei kaji hi, i women shong phungva kasang sālaga ringrāda khalei alung hili, chonnaoni hiyākha leila kaji hi aja Platinum Jubilee samkaphang hili theikhangasakna. Iwui achei ngarā kachungkha ayarli shimpamna. Phone kasā atamla maleimana. Kha aja chonnao ngarā ngasotnaobing, khararnaobing, ithum Phungcham ramwui masi masāli ringrumda, kashak kazā marakhali ngarumda zākhangarum saikora chi mathingrik eina phaningngasaka. Kachangkhat chonnao ngarā nathumli kathei hiva, kazingram kakā thākho, kazingram kakhane chi hithālākda leira da i shitsanga. Nathumli katheiwui ringkaphā ningyāng khung mahāngrarmakho, ringphānāya. Ithum ram ngatei ngatāda pānngarok sālala, Phungchamna kaji mamalai ngarok haisa. Kala yonlabing, Phungcham okathuili shanaobing hili Varivarana kayākha mathāda sāhaimikhala kaji chi phaninglaga, iliva mayarnaoliva shanao sāngaimiya. Kachiwuivang khala jiakha, shanao hiva shang khani sāpaida. Mayarnaobing, kapharā eina thuilaga kathi eina tangda shang khani ngavāla. Shanaona khaleina da. Ila ili pharāsang kahaiya, ishāvāna kapharā hi pheireinao Ithum kathi eina tangda iniwui shang hi mangatei chi, ara i zimik sāhaira yang. Thālala i PR Soreiphi zimikda zatda khaleina da. Shang khani kazā hi shanao maningla masāmana. Ringphā kachangkhat thei chang. Shanao hili Varivarana kayākha tekmateida somihaikhala kaji chi mayarnaona mayuishimalapai da khuiya yang. Shanao hili sakmeida sāmihai kaji hāngngaiya. Kha shanaobing ithumna matailāk eina ningsharki kajiva, ithum hi shimli avā avāwui makali ithum mailimlāk eina kachichāwui sākhangai ningyāng khung sālaga ringlākda lei kho. Ayarli phashok kahai nathumli hāngngaiya. Ithum local eina pamsālala aruiva yorlawui shong hānghaokida, chonnaonibingli hithāda hāngngaiya. Nawui shimli, nashāvāna, nashāmeina, nashāchonna, nali lumlāk eina ningkhān sālaga pamngaroklaga ithum mirin rasa sāda ram ngatei ngateida kānshok kahaina chang. Nawui shimli free kasā thāda ithum vāsā papam kho. Kha, matailāk eina yorlabing, nathumli masāmana kaji maningma kho. Nathum hi mathānāda leiwa. Pao kashā thākha ringphānāda lei. Nathumwui naongarā Varivarali katheila kachungkha zangda leira. Okathuiwui atamlila chuilāk kahai ngaphamli zangda khaleiya makashā maningmana. Shāya, ringphānāya. Kha avāngarābing, nathumli hāngkhangaiva chang, khi hāngngaikhala jiakha, nana shim vāpamrada karsang kahaiya shim chiwui avāva chiva na gaharana kaji hiva mamalaingasakngaimana. Avāvali na rākazang eina shimkhur chi chingri kahaiya shimkhur ngasāsālaga nana, na rākazang atam chitharan shimkhur khani ngakaida leihaowa kaji chi masāngasaksa ishi. Khamathā katong kachi khuisa, makhamathā chi makhuisa. Kha na rākazang eina shimkhur hi khani leisāda. Kha a rākazang eina shanao thangkhamei shanao sāhaida ngakuikhuida ara ngachamri eina ringphālāk eina okthuida lei kho kaji chi nathum Phungchamwui ngalā sāhaoda, ayar ngaleili phashok haisālala, ashee kachangkhat chiva, Phungchamwui ashee chiva nathumli aruila longfuda lei kho. Chieina nathumwui mangā eina Phungchamli leida khaleiya ithumna shākhangai pava, o, shanaopa chiva gaharali khayāshida, naongarābingli machin katheiya nao akha sāda ringlākda lei kho kaji chi nathum eina ithum shāngaiya. Gaharali khayāshi katheiya, naongarāli ngakui katheiya, kala matailāk eina Varivarali khangacheeya shanao chi sāngasakngaiya kaji hi hāngngaiya. Kala Varivarawui tuili ngashit kahai leida yang Proverb 31 wui 30 li kathāda hānghaikhala jiakha, yangkhangai hi kapiklāka, khamathā arema kho, kha Proholi khangachee shanaoli songaiya da kapihaida leida. Chi chonnao ningarā nathumwui vang sālu. Khamathā chili ithum makahaosa. Yangkhangai chi ithum masāsa. Kha Varivarali khangachee shanao sāda ringda leiakha, nawui shimkhur, nawui ram nana pānda khaleiya chingri kahai ram ngasāra kaji hāngngaiya. Kala chikathā nana preiva ngasāda leiakha, Proverb lairikli hāngkahai chithāda, ram chili pamda khaleiya mibing china, kala hili leida khaleiya nawui avā avā amei ngarā saikorana, kaphā preiva khipāna phākhuishapra, aman kasaka hi rāmaktali asakmei kaji thāda, na gaharali mingpho miki kaji chi na kho, i kho. Chiwuivang eina kaphā mingpho, mi katheiya, mi kashapa, ava akha ngasāsei. Naongarāli khamathā eina machinsei, nagaharali khamathā apong eina ithum zatngasaksei. Ithum shannaowui akha leikho chipa chi masāla, kha khamathā chi kali leilikhala chang kaji chi phākhuilaga khamathā apong chili zatta, mayarana nawui vang eina ninglum kapai va. Shimkhurwui vang mang mangasāla, kha ram nana panda khaleiya ram china nali darkar kasā atam chitharanla ngahānkā kathei va. Kala yaruiwui vangla nganingda otram ngathāmi kathei va ngasāda okthui ngasakngaiye. Nathum maokthuimanei kaji maningmanei. Kha mataimeida nana sāda khalei chili Varivarali seihā sāmamānlaga, mataimeida ram chiwui vang, nawui shimkhurwui vang khamahai va khala, mibingna yangrālaga shukhui kapaiya, ngayoyan akha sākapaiya, tamkhui kapaiya ava akha ngasāda church wui vang, ramwui vang nganingkā kathei va shanao avava ngasāselo kaji hi hāngchiphunngai. Kala khanao ngasāda rāzang kahaiya leikashiya chonnao ningarābing, mungzang rarmada leida khaleiya chonnaoni, nathum saikorali Women Society kala church saikora mathun eina hithāda hāngngaiye. Nathumna nathumwui pharāsang kahaiya ava ram hili phei ungkarsangda, zingkum 75 kakashungwui nitrei ithum haokaphok eina thuilaga kupkasang eina tangda chingri Varena kupsang ngasakhaira, Varivarali masotmiye. Ara nathum akhama zimiksho nathum panda khaleiya, ara ichicha ram ngasā kahaiya nagahara ram chili phei pakarsangluira. Jubilee samkaphangwui zingkum zimiksho, sokhamiya zingkum ngasāda, nawui shimkhur Varivarana somida, phasā khamathā mirin miranu, okkapaiya mirinla ngarumsangmiranu, Varivarana theithangkhamei aworla ngarumsangmiranu, kala mikumona darkar kasā, nawui darkar kasā saikora Varivarana theikho. Shimkhur miphu saikorali darkar kasā saikora ngarumsangmida, Varivarawui mangāli okpailāk eina sokhami, Varivarawui sokhami shānkhuida mavātlākla okthuilu kaji hi aja Phungcham Women Society saikorawui mayuk eina ava akha sāda ina nathum chonnaoni ngarāli hi hāngchikaphunne, ningshilāk haire. Hei ngasoda ithum chonnaoniwui pānglan hila khuise. Mai athang hānghaire, mashunge. Chonnaoniwui kaphaning eina Phungcham Women Society wui kaphaning hi ngateikahaine. Ithum assembly mangarumthuda, ithumwui kaphaning eina nathumwui kaphaning mangarumthuda, ajava mai mashunge, colour akhali misi kaji ringphāmeira kaji chi mashungko. Kha ithumwui kaphaningliva, chonnao ngarā hi ramla ngateiserrao machang, zakmaila ngateikho, khula ngateikho, chieina, aine, chāda akhali shim kapan maninglaga, ngatei ngatāda vāpam kahaina. Chieina thāda ngateida miserrao, hinala ithumwui vang machushokmeira. Chieina ithum mai colour ngateidala khuirāhaire. Chiwuivangla maringkaphā masāmilu kaji hāngngaiye. Jubilee kaji hiva saikora kokkhami atam, leiman kazang saikorala kokkhami atam, maringkaphā khalei saikorala ithum thāda pheomi khangarok atam hi Jubilee lākho. Chieina nathumwui ningli chiakha, ningli thāda maringkaphāla maleimara da shitsangai leisākha, arui Varivarawui kathara shim hili makārshokranglakha, kala nathumli presentation hi pāng mangasinranglakha, rimeithuida ithumna sākahai hi mayāye da nathum mahāngngai khalei. Ithumwui mavākashuk mungkapai mikumo akha sāda leipapam haire kha, saikora chiwuivang pheomida, mikumo akha khayon chi hikho kaji chi thummihaida, nana shim, church hili kala ram hili phei kārphokda nawui shim, nawui kachang aram ungkashung atam chitharan, iramwui zakkashi saikora hi nothāmilu chi hi pongaiye. Kha nathumna ram pharāsang kahai ram hili phei ungnaisanglaga chang, khamathā khamang theikha chi kahunghāng, ramli unglaga unghāngmilāklu. Kha iram Phungchamva hithākho kaji chi mahāngmilu kaji hi pongaiye. Chieina arui ithum hi mathang mathang presentation atam hi khuikhavai sāsei. Ili sāngna hāngngaida, thāda, thenghaira kharokli ya, mamatuipaithura va. Chieina yorla chonnaonibingli hāngkhangaiva, kachikathā nawui naongarā china aja Jubilee hili mungrumrasākha, ava kala avā in charge khuimida khaleiya china kashap eina tangda ngarankhuimilu kaji hi hāngngaiye. Ithum mataishokluise. Rāzangda khalei saikorana in charge khuimida khaleibingna maron maron khuimilu. Kha chonnaonibing, nathum ringphāmeikhavaida akhava mataisanghaira kho. Nathum chithei chieina, kala ngateira ringphai chiluira kho yo, ina. Aram hili yaoda chieina nathumwui zakmai chitheiluira. Akha kachili ara khani kākahai kho. Kala nawui shimkhurli ungsamphangkhavaida, chungmeida azingli ngarānhaida lei kho. Chithākha nathum maringphāmeimarala. Chieina, chipa chiva, church li makhuikāpai thumva. Ngaseehaora jihaida chipa chiva, arama minaora. Kha nathumli khani chiva mihaora. Akha chiva kashan chiva, yangdaida theikahaida ya. Kha akhapa chiva makhuishokrangawa. Chipa chiva, arui theihaora. Kala ithum program hi saikora kupsanghailaga, hi eina matangmara kho, chonnaonibing, yarui saikora. Ithum kupsangserhailaga, kayāngli shoklaga, ithum tug of war la sāra, race la sāra, kala ithumwui cockfight chila, chipa chila sāki kajina. Tuimangli mayuila otsakli kachipana yuikhala chipa chi, achiva theikhuilākra. Live zatlaga ithum sāki kaji kho. Chieina nashila, kazangpaikha katonga sāsei, mazangrarkha surrender kasābingna ngateida pamlaga, sālākra kho, dress la mungshinluipaimana, khili jubilee hokla, iram Ukhrul chi, bonds katei thāda leida, leida. Church eina chili cockfight sāki kajina. Chieina khipākhana shimhaoga machilo, ithum chili tug of war sākhavai khararla ngarānpinghaira, race sākhavaila. Ithum locally pamda khaleibingva ngarānserkahai kho, kha nashila mungmilu kaji hāngngaiya. Ara ina mathang mathang chonnaonibingwui aming hi pātāga, nathumna mathang mathang pāngran kasāmilu kaji hila pongaiya. Wonmaya Horam, Ungtui Shangpheireiwui naongalāva. Sylvia Chithung, Shanreipheireiwui naongalāva. Cho mathang mathang kharāngkha, kala malaikahaina. Pānglāna ithum mayao kaho manam mangā vak shokta, kasāmilu cho. Ha? Thāda khuisaksila? Chi maningkha cho avāvana thāda kashuk khuihaolu jai, ojā mang ningramra jai da. Cho, Wonmaya Horam, Sylvia Chithung, Soreila, Longpinao, Ramreiphi, Shanreiwui, Pheireiwui naongalāvana hina, Phungwonla Mungkung. Amung titik masārala ha. Ithum khangareo chi thakmeivaisei da thakmeida kālu kajina wa. Ara matabar khuiakha mangarinra da, chieina mathālāk eina yangsak leida. Phungwonla Mungkung. Chieina Phangreila Chiphang. Shimmeichan Pheirei, Zingkumon Ronra. Lanreichon Mungva. Chingshimla Vashum, Wonthalla Zimik, Paothingla Zimik, Premi, Chanshangla HA. Mayarkhui khamei chieina yangre. Wonthalla Zimik, Paothingla Zimik, Premi, Chanshangla HA. Shumna ronlo. Cha chipa chiva mashākharāpana khuisei, makharāpaliva makhuisei kaji chi hāngngaiya yonlabingli chang. Kachangkha khuivalo. Kachingmi Yangya, Phungholla Ruiva, Yangmichon Vishum, Rinchuila Zimik, Shanchuila Awungshi, Rinsophi, Livon, Ningreichon Raising. Pamreichon, Peimila. Somiwan. Wonshongla, Vuchanla, Khanyuila, Yermiton, Wondimla, Yuringchon, Philathing Hongchui, Pamngamla Kapai, Ningshangphi Pheirei. Warenphi, Leimiwon Zingkhai, Soringchon Khaleng, Ngalayar Keishing, Themshangphi Keishing, Pamringchon Hungyo, Khanlungla Awungshi, Warmipei AS, Warchanphi Kamkara, Shaireila Kengo, Horingchon Marchang. Chingrimi, Tamreiwon Chalamvu, Mathingmi Huishuwo. Wonthalla Raleng, Philayang Keishing, Ramshangphi, Tamsangphi, Teresa, Pamchuila Hongchui. Philayang jira hemo. Worthalla kamo jaba. Khuimi pani mo, hemo mo. Ramshangphi wa, kap. Tamsangphi ra khuipa mai mo. Jo harui Pamchuila ra khuipa, khuipa na. Saitongla khuipa na. Luihala Hongchui, Chonngamla, Suiningla, Huitingchon, Shanso, Semmila, Penmila, Sanamla. Sanamla Zimik. He thoro. Chonngamla mo. China Sanamla mo, he Luihala mo. Suiningla. Khuimi e, ha. Huitingchon. Shanso, Semmila, Penmila, Sanamla. Chieina ra Panamla. Sanamla, Sanamla. Panemla. Sanamla tengpa me. Sanamla, Panamla, Ninglumchon, Ninglumchon Yangkhom, Wanshimla kaikha shang matheimada masangmane. Nawui avā ngarābingla nathumwui ram eina tangdala makathei zangda lei kho. Panamla akha chi shang mazangmana, Sanamla Zimik. Honrei, Honrei Shanao. Honrei Shanao. Late Honrei Horam. Ninglumchon. Wanshimla. Sangsanphi Khaleng. Sangsanphi makhuira da. Themreichon Kasar. Wansoring Rakui. Thingbamla Ipu. Chonbamla Chacho. Yaingamla Muinao. Ningtunla Hungyo. Kanthingla Zimik. Reisangpi Sapha. Ka Themreichon na. Ningtunla khui. Kanthingla Yaingamla. Tun. Peishangla. Ramreila Muivah, Mirinchan Luirei. Ramreila Muivah, late Maisho Horam. Kumhaola Yangya. Kumhaola Yangya, Pamreila Zimik, Shimmeichon Shatsang, Sochanwan Khaleng, Lemmila Kashung, Yungamla Tuithung. Leishichan, Ngangzayo simo. Yungamla. Leishichan, Leishichan, Please Yangya, Tangreila Longleng, Ningtharwon Zimik, Rinyaphi Luikham, Huimila Kachui. Hao. Yanglei. Ningtharwon na khuiva, 81 na la. 91 na khuiva. Thāda Thingreila. Tangreila. Tangrei mkho ne. Rinyaphi. Lankahao Yangya, Pambamla, Ringleiwon Khaleng, Soyaphi Khamrang, Philim Sasa, Joyce Paona, Yangreichon Khaleng, Wanchim Khangra, Yurchingchon Yangya. Philim mai kare ra, han. Panamla R Shimray, Ngathingwon Chacho, Horingchon Rungsung, Khanjingla Konghar, Yurchanphi Muinao, Ramchanphi Khongreiwo, Mirinchan Shimra, Thotngamla Shaiza, Chonringla Sareo, Chirtimla Awungshi, Singmiwon Makang, Pasingla HA, Eldimchon Vashum. Mercy Rungsung, Kaphungwon, Sailemphi Chamroi, Chanmungla Hongchui, Lanyophi Kashung. Yaoreila Awungshi, Hormila Shaiza, Ananti Horam, Lanbemla HA, Grace Mi Chithung, Lasengla Zimik, Yungamla Zimik, Layachan Kaping, Chanreichan, Layachon, Rinchuiwon Angkang, Yarngamphi Longmei, Sonim Singkhai. Mayori Raingam, Masophi Shimreichon, Chonthuila Shaiza, Chonbem Sharon, Chareila. Pamthingla, Yaidimla, Langkan, Chichingphi Khayar, Penmiwon Kapai, Varyaola Raising, Pamsangphi Ngalung, Pamshangla Saka. Happy New Year. Happy New Year. Pakreila, Chonmipem Sweety Zingyo, Ringshangphi Leisan, Layanim Shaiza, Sochonna Zingkhai, Lanmila Ahum, Ningshiphi Raising, Ngashairei, Ningchangwon, Lanchingla Shaiza, Ningmiwon Raikhan, Vungamla. Payangla Jithung, Ngalawon Phungshok, Shanngamla, Shaiwungchon, Yurchanphi, Ringyaophi Khaleng, Pamshangla, Tonchuila, Taireila, Cherry. Thingshaila, Chuimipem, Kharakhom, Ngalachui, Ramringla, Sotim, Ramringchan. Somichan Awungshi. Jermila Zimik, Khuisangla Awungshi, Horyaola Zimik, Soringla Chingkhai, Chingthingla L, Somishon Kapai, Pemmiso, Pamyaola Sochanphi, Nimmila Esther Ningchanphi. Themringla, Lanotla, Aman Sheba, Ramchuiwon, Chonchon, Saman Maza, Achanphi Zimik, Ningmayung Vushum. Themringla, Lanotla, Aman Sheba, Ramchuiwon, Chonchon, Achanphi Zimik, Ningmayung Vushum. Rākā kahaili makhuirang kaji leikha, kāmilu kuppai kha ithumwui chi, hili kupkasang sāra. Makhuirang kaji leikha. Tashang kachungkha matheimada, Chonchon. Shimkhurwui khuimira jiakha mangā vākālaga report kha sāmi mamanlu chi maningakha ithumla matheirar kha chili pharak katā leikahai chiwui vang eina. Kachichā mashāwui maningakha hivak report sālaga khuimilu. Shākhani, tharāda tharuk, pa tharāda phangā na chi. Ishina khani kathumva khuishok haida ya. Chili meeting hili tharā hi kayā to? Shākha hangtharukda chishatda hangmana. Thāra kara kanyang na hamyang de simo. Mai de sera mi. Hi makupsangranglakha, kachikathā shimkhur khuingai leikha arui kha kāmilu. Ithumna maran di kare. Ithumna maran di kare, chacha mung report sāka hunu. Haorei thi, haorei thi. Kupar me? Kupar me? Maleiluikha presentation atam chili kupsanghaosei, chieina yorlabingli hāngngaiye. Aram ithumwui kayāngli, ithumwui ngareo ngahān saikora chi kupsangngailaga, yorlabingwui vangda nathumli sā teomeimei kha ngarānmihaida lei kaji arama phazā kuphailaga, mi avavana kachichāwui share chi khuiluinaosei kaji hi nathumli hāngngaine, ningshilāk haire. Sokhami atam, pastor na atam khuimiranu. Wan sāluse. Cho saikorana chingri haise. Leishilāk eina society na aja ungtangda khaleiya chonnao ngarābing saikorali otnao ngarānmida khalei chi, ot chi athang kashimān haora. Kha hiwui nathumli ningshida lei, kala leishida leiya, leiya kajiwui chakyui sāda khami hi aman kasaka ot akhana, kala hi aman saklāk kahaiya sokhami akhana da yorla kachivana khuida leira da shitsanga. Arui yaokahomwui ina church member saikorawui mathun eina sokhamiya tui kala sokhamiya seihā hi atam khuilaga nathumwui vang seihā sāmira. Ina Bible tuipam hi pāshokra, pāshoklaga yorlabing saikorana nganingkāmilu, ina seihā sāmira. Ina pāshokfuga. Prohona nathumli somiranu, kala yangmiranu. Prohona awui mai nathumwui mangāli horngasakranu, kala nathumli lumashanmiranu. Prohona awui mai nathumli ngareirāmiranu, kala nathumli chingrihai ngasakranu. Chithāda sāda athumna iwui ming Israel mibingwui tungli haira, kala ina athumli somira. Yorlabing saikorana kaching rāda nganingkālu, ina somiga. Sokhami pose. Varivarana somida Phungcham Yangreiram hi nawui mingli nana haophok ngasakta somkālaga, Proho thing alungli khorum kasāwui eina nali shitkasanga miyur sāngasakta, ajungwui huk eina nali shitkasanga miphu narao ithum kachivana zingkum 75 kakashung Phungcham Baptist Church Women Society wui nitrei khamayon atam hitharan matailāk eina Proho thotthotwui alungli, ajawui thot hili Varivarana okthui ngasakta, ringngasakta khaleibing hili Phungcham Baptist Church Women Society Platinum Jubilee kasā hili, Phungcham ram hili, ava wukli nana rāvai ngasaklaga, pharātāda Proho athum Phungcham hiwui nu mangda, hiwui taru mangda, masi masā khaksuisangda, kala hiwui kashok saikora chāmanglaga, rarkāda Proho aja athumwui mirin shimpānhaoda, pānpaihaoda, pānser kahai chonnaongarābing hili holākra da aja Phungcham Women Society na leishilāk eina hoda khalei atam hitharan, Varivara ungkapaibing kashap eina ungzanglaga, athum 168 hi ungchang khangasak saikorawui vang ningshiya. Kachikathāva ungchangngailāksai jilala, ichichāwui ot mangāna masāpaimada, kala Varivarā phasāli hapkakhanao leihaida, maungchangkapai la leida leiya Varivarā. Athum kachivālila nawui ngaraichā kahai sokhami tāshungmilu kaji hi Phungcham Baptist Church member saikorawui mathun eina yaokahoma ina arui atam hitharan yorlābing saikorawui vang sokhami mikasangna. Varivarā, okathui hili, ithumwui okathui ringli kacham, kashāng, kathem, mangkhamu, kala mirin ringkaphā ringkashi ngatei ngatāda ithum phungserda leira. Kha Phungcham yorlā hiwui eina fushok kahaiya yorlābing, Varivarā athumwui kharing kharak hi, Proho, Phungchamnaobingna hili avuram sāda ithumna atam kachida seihā masāmirarsai jilala, aja zimikshova special sālāk eina avuramli unglaga ithum sokhami ungmayā kakhui atam hi, ithum ringshi kasā chiwui eina ithum ringphālāk haora. Ringphā kasā chiwui eina mataimeida ringkaphā samphanglākra da Proho, athumwui mirin nali mikasanga atam ngasāngasakmilu. Matailāk eina Varivarā nali katheiya shanao ngasāser ngasakmilu. Nali kathei eina ngasoda Varivarā, okapaiya shanao yorlā ngasāser ngasakmilu. Phungchamwui phukhareila sāda, Proho Jishu Khristawui mingli phukhareila ngasālākranu. Nawui mingli pao hāshok katheiya, nawui mingli Varivarā agharali, naongarābingli nawui chakui chithei khamiya malung khanimwui shanao, Proho, athumwui eina taothei shokta, naongarābing aru achā kapanga ngasāserranu kaji hi, avuramna kala avuwui yaokahoma, avuwui miphuram hiwui miphu saikorawui mathun eina sokhami mikasang hi Varivarā mayākhuilaga athumwui mirin pheikar vāranu da hiwui vang seihā kasāna. Varivarā ningshilāk haira kho. Athum aja ungkachang hiwui eina, Proho, ningli katat kahai mangasāla, kha Jubilee ungsamphang kakhui avuramwui maungkapai, mavākapai kayākha leisālala, pheomihaida ningtonglāk eina, Varivarā athumli nana hanyar sāmi kahaiya akhara ngarābingli, naongarābingli, shimkhurbingli, ramnaobingli ungsamphangda, Proho nawui mingli pingpanglāk kahaiya sharuk kakhuiva avava ngasālākranu kaji hi seihā kasāna. Matailāk eina Varivarā nana somiserda athumwui naothei pāngngasakmilu. Athumwui aru achā kula khamahai ngasālākranu da, arui atam hitharan nawui rao mahaokaphayuiya rao ili nana thaoneomi kahai chiwui manga eina, nawui kathara hanthutpam hili kānganinglaga, yorlā hiyākhana nganingda khalei atam hitharan, Varivarā nawui sokhami posangmi kahai, mikumowui kaphaning, mikumowui khamor sāda, maungkapai mavākapai saikora chi nana chipemmida, thāda somilāklu da, ithumli sokhamiya Kasā Akhava Varivarāwui mangāli, ithum moreiwui vang eina ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ningkashi tuila hāngserhaira, hāngkhavai maleithura. Thālala, kateokhamang mahāngkha maringphāphalungra jaokida ningkashi tui hi akha khani hāngluishit khavai rānganingluishitda leiya. Aja Jubilee 75 years kakashungwui Women Society wui Platinum Jubilee khamayon hili, yorlā chonnaonibingna, nathumna Jubilee hili mathān thuthup eina Women Society na rāngarummi khavai da kaho atam tharan, ngahānkāmida Jubilee hi mapung phākhangasak haira, ringphālāk eina katongkhana nathumwui kasak kapai kayākha leisālala ungngarummiluishit kajiwui vang nathumli ningkashi mingailuishitda leiya. Ningshishiya, nathumwui ram ngatei ngateida nathum hi pānthuiser kahaina, ram maningmana chithā sālala, iwui pharāsang khavai avāram, iwui church na da phaninglaga saikorana kasak kayākha leisālala kasak chili nathumna shim hili, church hili pheira karsangda hanungmida khalei ithumna seihā sākahai eina Varivara chili masotmira, ungkho lumrākra da Jubilee hili ungzang kahaiya yolabing, chonnaonibing, nathum saikorali ningkashi kachungkha phongshokluishitda leiya. Nathumwui ngachon khami, nathumwui seihā sāmanga eina aja ithumwui yolawui chonnaoni hi mapung phālāk eina, ringphālāk eina mayon kakhui samphanghaira kaji shānkhuiya iva. Chieina ngasoda ungzang khami, ungngarum khami eina ngasoda aman kasaka tui eina nathumna mathālāk eina ungkasat sangmiluishithaira, ningshishiya. Kachungkha nathumna ungngachonmi kahai chiwui vang nathumli ningkashi miluishitda leiya. Nathum saikorali Varivarana somiluishitranu, atam kachida avāram, avāramwui church hili mamalailākla, nathumli khangakao atam tharan, kaho atam tharan, next Jubilee kharā atamlila aja khaung thāda mathān tutup eina katongkhana ungrāsāluilu kaji hi hāngchiphunluishitda leiya. Nathum saikora, nathum, ithumwui mavākapai, makakashung, ishiwui Women Society li angarān angayeili kateokha thāda vātkahai, kashoi kachungkha leisālala, nathumna aja Jubilee khaung hi eina ngasoda thāda pheomilāklu kaji hila poluishitda lei nathumli. Nathum saikorali Varivarana somida, chingri kahai mirin chi mida nathumwui kachichā ram, kachichāwui shim chili khayākalāk eina khamathā shanao avava ngasālaga ramwui mai khangkālaga okathuiya mi avava ngasālākranu kaji hi Women Society wui shong hāngchiphunluishitda leiya. Chieina ngasoda aja Women's Platinum Jubilee hili nathumwui yola, aja ishiwui yola chonnaoni hi mashing 185 ungzangda leiya. 205 li ishina invitation card hi mikahaina. Kha rākazang hi 185 na ungzangda leiya church li. Kala nashiwui presentation yola mang eina samphangda khalei presentation hina 10,97,550 hi yolabingwui eina samphanghaira. Nathumli ningshishihaira, nathumna seihā sākahai eina ngachon khami mang, nathum unglaga ungkhangachon mang maningla, lan einala kachungkha ungkhui ungmilaga ungngachonmi kahai chiwui vang, nathum saikorali ningshinaira kaji hila luishitda hāngda lei, nathum saikorali Varivarawui sokhami chi tāshungmiluishitranu. Rakhangachang laa 66. Arui sharuk khuimi kahai nathum saikorali Varivarawui sokhami ngasāranu. Khangachang seihā Wungnaongam Horam, Liquor Headman, Phungcham Village. Kala arui seihā hi kup ngashuda mangareoranglakha chakap akha ripmangra chieina phonda kupkasangli ngarummihaoranu. Khoi nang saikora nganingkasai. Ithum khanaowa kupkasangwui leikashiwui azak sāda, khokkha sāda khanganing eina ithum Kasā Akhava Varivara chili ningshi sokhami atam pokhuisa, ina seihā sāga. Lukhamashan leikashina pemting kahai ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, namingli ningshishi haira kho, nana zimiksho kathar samphang ngasakta, zingkum kathar samphang ngasakta, mirin kathar samphang ngashit ngasakta, aja zimiksho achonthangwui eina Phungcham Baptist Church Women Society na zingkum 75 kakashungawui nitrei nawui mingli Varivara achonthang eina haophoklaga aja rāshungda mayonrāhaira kho. Varivara nana chiwui alung chili Varivara, ichāwui ot ngarut kala Varivara, ichāwui nali ning ngateikhuilaga, kala nali ot sālaga, kala nali masotmilaga Varivara sāki saikora sākhui ngasakhailaga, khipākhawui tungli kalākshi phalom shokngasaklākla chingri Vare eina arui rāshungda thānhami Varivara, ithum saikora nali masotla khayāla ningkashila miluishitda lei kho, Varivara ningshishi haira. Aja matailāk eina Women Society na chonnaoni samkaphangwui ranyei program singkada lei, Varivara nali ningshiya. Phungcham Baptist Church Women Society na hikathā machukkhuilaga hithā singkada khalei hiwui alungli Varivara nana, na rāzangmilaga nana ringkaphā eina chingri eina ithumli mayonkhui ngasakta, arui atam hitharan Varivara ithumna kupkasangwui atam hi Varivara namingli masotmida singkada lei, Varivara ningshishi haira kho. Kala Varivara khikha maningsāla Avuram Phungcham Baptist Church, Avuram Women Society bing hina Varivara yorabingli hithāda ngarānmida khalei, kala yaokahomana seihā sāsangmi, kala ava ngarābing seihā sāsangmida khalei hi Varivara, athumna ram ungkahaiwui thili, kala church li ungli, kala shimkhurli ungsamphang atam chitharanli Varivara nawui makhavāta sokhami chi tāshungmida, Varivara, miphu kajiwui Varivarawui nawui mingli otram ngatha katheiya naongalāva yora avāva ngasāngasakmirāklo da Awunga ina nawui athumwui vangla nawui ming singlaga seihā kasāna. Varivara ningshishi haira. Arui ithumna chonnaoli samkaphangwui ranyei hi kupsanghaoda Varivara ithum ngathānhaora, Varivara ningshishi haira kho. Kala Women Society na leishilāk eina Varivara ithum ngathānhaora jisālala ithum chākakap akship mangkhuilaga, mangkhuila ithum ngathānsei jida Varivara, arui ngarānpinghaira, Varivara nana tharmilu, ithum khuizaoga, khuimangga, nip Jishu mingli seihā kasāna. Amen.